Быһа эпииргэ Саха сирин информационнай биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө күнүнэн. Бүгүҥҥү биэрии сүрүн онуттан билсиҥ. 2025 сылга сөмөлүөтүнэн көтүүгэ биэһэн бырыһыаннаах чэпчэтиинэн 1700 оҕо туһаммыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар IT куб киинигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи уопсай уонна эбии үөрэхтээһиҥҥэ сыыппара эйгэтэ үһүс форуму тэрийдилэр. Бүлүү куоратыгар Мария Степанова тюльпаннары тылыннарда. Таатта улууһун прокуратурата Чөркөөх сэлиэнньэтигэр муоста алдьаныытынан бэрэбиэркэни саҕалаата. Маннык балаһыанньа ыарахан ойуктаах массыына көҥүллэммит тимир көлө ыйааһынын кэһиититтэн сылтаан таҕыста. Онон билигин Чөркөөх, Даайа Аммата сэлиэнньэлэр ыккардыларыгар сырыы быстах кэмҥэ тохтоон турар. Прокуратура бэрэбиэркэ кэннэ куттала суох айан сокуонун тутуһууга тимир көлө айаныгар хааччах уонна да атын боппуруостарга сыанабылы биэриэ. 2025 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн Саха сирин авиакомпаниялара иккилэриттэн 12-лэригэр диэри саастаах оҕолор сөмөлүөтүн көтүүлэригэр биэһэн бырыһыан чэпчэтиини көрөн саҕалаабыта. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр иһитиннэрбиттэринэн, тохсунньу маҥнайгы күнүттэн олунньу 28 күнүгэр диэри туһааннаах өҥөннөн 1708 оҕо туһаммыт. Ордук элбэх билиэти Якутия компания тыылаабыт 1112 билиэт, онтон Полярные авиалинии 526 оҕо чэпчэтиини көрбүт. Ханатан Тэхэ дойду президенэ Владимир Путин быһаарыытынан бу сыл 95 күнүттэн Саха сирин авиакомпаниялара оҕолорго биэһэн бырыһыан чэпчэтиини көрөллөр. Манна субсидиялаах программалар уонна норуоттар икки ардыларынааҕы рейстэр хапсыбаттар. Саха сирэ анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр чөлүгэр түһэрии уонна реабилитация үлэтин тохтоло суох ыытар. Ол курдук Ил Дархан дьаһалынан байыастар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэрэ медицинскэй көмөнү республикатааҕы инбэлииттэр социальнай кэлим кииннэригэр ааһаллар. Техникум арыллыаҕыттан 403 байыас, 363 дьиэ кэргэнэ реабилитацияны ааста. Техникум үлэһиттэрэ 65 профориентационнай үлэни ыыттылар. Үөһээ Бүлүүтээҕи история уонна этнография түмэлигэр Аҕа дойду Улуу сэриитин саалатын иһинэн «Помним, гордим, сочтим» диэн саҥа муннук арылынна. Онно улуустан гуманитарнай көмө, көмө нацизмҥа иэдээннээх содулун туһунан стендалар турдулар. Олохторун толук уурбут буойуннар тустарынан матырыйаал хомулунна. Үөһээ Бүлүүгэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ааттарын үйэтитэр история кырдьыгын туһунан үлэ салҕанар. Барытын бэчээккэ ыыппаккабыт эрэ анал таблоҕа интерактивнай быһыылаах биһиги бу дьоннор кэлэннэр арыйан, холбоон көрөллөрүгэр анаан анал панельбытыгар элбэх киһини киллэрдибит. Ахсаанын бу диэммин мин четко этэр кыаҕым суох, ол гынан баран олус элбэх информация киирэр уонна өссө даҕаны киирэ туруоҕа. Манна хаартыскалар, видеолар, ахтыылар билигин даҕаны биһиэхэ дьоннор бэйэлэрин санааларыттан биэрэ тураллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээх IT куб киинигэр республикатааҕы уопсай уонна эбии үөрэхтээһиҥҥэ сыыппара эйгэтэ диэн тиэмэлээх үһүс форуму тэрийдилэр. Саха Республикатын саҥа технологиялар института тэрийэн ыыппыт тэрээһинэ 105 IT куб кииннэрин эбии үөрэхтээһин педагогтарын түмтэ. Билиҥҥи кэм ирдэбилэ буолбут олоххо балысханнык киирбит сыыппара эйгэтин киэҥ ис хоһоонноох тэрээһинигэр Томскайдааҕы политехническай университет информационнай технологиятын кафедратын доцена, техническэй наука кандидата Оксана Замятина уонна Смоленскай куораттан IT-куб киинин эбии үөрэхтээһин педагога Владислав Ковалев кыттыыныланнар, бэйэлэрин баай уопуттарын кэпсээн маастар-кылаастары ыыттылар, идэ таһымын үрдэтэр куурустары тэрийдилэр. Сүрүн сыала-соруга диэн бэйэ-бэйэни кытта үлэ опытын атастаһыы буолар, саҥа методикалары көрдөөһүн, саҥаны оҥорон таһаарыы диэн отон сүрүн сыала-соруга буолар. Оттон бэйэ-бэйэлэрин кытта саамай сүрүнэ диэн отон преподавателлэр бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһыылара уонна опыттарын атастаһыылара буолар. Хэтте олох кэллим бэйэбин ааҕан ахсыбыт. Оны биин бу үһүс үсүһүн ыытыллар IT-кубтарга республиканскай форумҥа кэлэн бэйэбит проекпытын кэпсии, оҕолор бэйэлэрин проектарын хайыннара, бу биллэр туохтар кэлбиттэр дии спикердэр кинилэртэн хэбиэт ылан бэйэлэрин үлэлэрин хайыннаран атын таһымҥа таххар курдук диэн кэллибит. Ону таһынан мин бэйэм мастер-класска да кэллим. Көтөр аппараттарынан бас диэн. Онон бу форумтан элбэҕи кэтэһэбит. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээххэ ааспыт сылга IT-куб оҕону бии үөрэхтээһин киинэ арыллан үлэтин саҕалаан саҥа сылы кэккэ ситиһиилэрдээх көрүстэ. Техническэй хайысхаҕа үлэлиир педагогтар күннэтэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрэннэр үгүс оҕону, ыччаты сыыппара эйгэтигэр билиилэрин хаҥаталлар, сатабылларын сайыннараллар. Ата лицей биһиэхэ политехническай курдук оскуола буолар. Арааһына эмиэ хайысхаларынан оҕолору үөрэтэ сатыыллар. Графический дизайн диэн баар. Мин бэйэм граф-дизайнер буолуохпун барабын. Форум кыттыылаахтара сыыппара эйгэтэ үөрэҕирии сайдыытыгар улахан суолталааҕын бэлиэтээн тураннар, саҥа сонун бырайыактары бииргэ истимнээн үлэлииргэ кэккэ былааннар ылыннылар, саҥа соруктары торумнаатылар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Аллара Бэстээх. Москуба куоракка Иван Ерыгин аатынан спорт барыһыгар олимпийскай чемпион Роман Дмитриев кэриэһигэр бүтүн Арассыыйатааҕы мас тардыһыыга күрэх буолла. Бу турнир Москуба куоракка 2015 сылтан ыытыллар. Сылтан сыл күрэхтэһээччилэр ахсааннара элбээн иһэр. Быйылгы үбүлүөйдээх күрэххэ 18 эргиэнтэн 78 мас тардыһааччы кэлэн күүһүн холонно. Үчүгэй бэлэми Калужскай область спортсменнара көрдөрдүлэр, ыарахан ыйааһыҥҥа 5 көмүс мэтээли ыллылар. Саха сирэ түөрт бастакы миэстэлээх. Маны тэҥэ Башкортостан аатыттан египтянин Ибрагим Мохаммед чаҕылхай киирсиини көрдөрдө. Турнирга аан маҥнайгытын кыһыл көмүс мэтээли ылары ситистэ. Мин тон бэйэбин кэпсээтэххэ да бу күрэхтэһии хаста сылдьыбыппыный? Түөттэ түөттэ сылдьыбытым. Иккитэ үһүс, биирдэ үһүс буолбутум, биирдэ иккис буолбутум. Онно ол бу күрэхтэһиигэ диэн чисто олох бастыыбын диэн кэлбитим. Ол бастакы миэстэм ол. Ол комплект медали ыллым Роман Дмитриев кириэһигэр. Аха. Сунтаар улууһун Дьаархан народнай театрын артыыстара Саха тыйаатырыгар Кэйээрин диэн испиктээкили бүгүн аан бастаан көрдөрөллөр. Репетицияттан Екатерина Аммосова сюжетын көрүҥ. Дүҥүр тыаһа иччилээхтик лүһүргээн, суордаах удаҕан кыаһаанын кылыгырыыр дорҕооно киһи этин сааһын устун дьылыгырыы сүүрэр. Мария Тихонова сирэйдиин-харахтыын тимир курдук дьиппинийэр, илэ дуу, түүл дуу курдук дьикти туруктанар. Кини кэйээрин спектакльга илбистээх уот кылыс тылынан кутурарын эдьиийэ үөрэппит, сүбэлээбит. Манна Буһах театрын Чурапчы көһөрүүтүн кэлэн көрдөрбүппүт. Онно эмиэ били тиийэн баран өйтөн тахаҥала чүүчэ оруолун оонньообутум. Иккитинчи билбит кыһаллаахха лучшая женская роль аатын ылбытым. Ол, ол туохпун оруолбунан. Бу иккис ыарахан оруолум ол Чурапчы кэнниттэн. Марияны кытта Сунтаар улууһун Дьаархан нэһилиэгиттэн сүүрбэччэ киһи 12 аҥаар чааһынан Дьокуускайга үктэнэн тута бэлэмнэммитинэн бараллар. Бу иннинэ Кэйээрин спектаклы Ньурба дьоно сэҥээрбиттэрэ уонна Бүлүү бөлөх народнай театрдарын көрүүлэригэр өрөгөйдөөн аны киин куоракка аан бастаан таһаарыахтара. Кэйээрин спектакльга дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэ ойууланар. Сэмэнньээйи оҕонньор кунан оҕуһа ыанар ынаҕа ууга тааһы бырахпыттыы мэлийэллэр. Ыксаан суордаах удаҕаҥҥа көрүүлэтэр. Ону уоруйах кутун түлэй түүн көтүтэн ылан мас эмэгэккэ иҥэрэр. Ужас киинэлэри көрөбүт. Били куукулаларга хайыга били хаҥыр-хаҥаралар иҥнэннэн дэлби тэһитикэйэллэр онно били хаан тахсар игин уустук оҕо спектакль хонду үрэҕин үрдүгэр баар буола сылдьыбыт дьоннор олохторуттан ону хайаан инсценировкалааммыт оҥордубут. Итэҕэл, сиэр-туом, киһи дьылҕатын туһунан туруорууга араас идэлээхтэр, учууталлар, уһуйааччылар оонньууллар. Онтон Дмитрий ырыаны-тойугу тыаһынан-ууһунан киэргэтэр оператор. Ол быыһыгар сценаҕа дьону күллэртиир, кэлэҕэйдээн тардыалатар, кэҥэриитинэн саҥарар. Быһырыыга оҕонньор туоҕун биэрэ сатыыбын. Нус-хас олоруом диэбитим. Тутан хаалбыт соҕотох уолум сэриигэ баран сүттэ. Онон Саха театрыгар бу киэһэ Сунтаар талааннаахтарын биир бастыҥ туруоруута тахсыаҕа. Онуоха сырыы-айан ырааҕынан сорох артыыс оҕолор хаалбыттар. Ол оннугар Дьокуускайдааҕы культура колледжын студеннара кыттыһыахтара. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр соҕуруу дойду сибэккитин тюльпаны үүннэрэллэр. Санниковтар дьиэ кэргэн быйыл төрдүс сылларын үүннэрэн Саха тюльпан диэн ааттанан дьон-сэргэ номнуо билэр буолла. Бастаан үс сыл гаражтан саҕалааһыныгар олордон саҕалаабыт буоллахтарына, быйыл киэҥ-куоҥ аныгылыы саҥа теплица туттан сибэккигэ соҕуруу дойду услуобуйатын тэрийэн Саха сиригэр тюльпаны кыайа-хото үүннэрэр кыахтаннылар. Быйыл барыта сүүрбэччэ тыһыынча кэриҥэ 16 араас суортаах тюльпан үүннэрбиттэр. Онтон Бүлүү куоратыгар Мария Степанова тюльпаннары тылыннарда. Медсестра идэлээх куорат олохтооҕо 7 тыһыынча луковицаны сакаастаан ылан үүннэрдэ. Дьоннор үчүгэйдик тюльпан олордоллор эбит диэммин токкуйга кэлэммин тоҕо мин эмиэ тюльпан ордуохпун сөбүй диэммин ханаан кэлэммин хайда эрэ тюльпан ордуохпун баҕарбытым. Сибэккини үүннэрэр толкуй Мария Степановаҕа икки сыллааҕыта киирбит итиэннэ ол кэмтэн ыла сыал-сорук туруорунан баҕа санааны олоххо киллэрии саҕаламмыт. Тиэргэҥҥэ кыһыҥҥы теплица тутуута, тюльпаны үүннэриигэ үөрэнии, онтон да атын тэрээһин үлэ түмүгэ күн бүгүн тыһыынчанан сибэккилээн турар араас өҥнөөх тюльпаннар. Санниковтар дьиэ кэргэттэрэ били обучение ыыталлар диэммин кииннэргэ сибээскэ тахсаммын, ол үөрэнэн бараммын 2024 сайыҥҥаттан кэргэммин кытта бу теплицаны тутан хаҕалааппыт тепло теплицаны ол тутан саҕалаан дьоннорбут иин киирэн көмөлөспүттэрэ уонна күһүн оборудование ылан хайаан газ киллэттэрэн уонна бу кыһын үлэ киллэттэрбиппит. Мария хирургия сиэстэрэтэ иллэҥ кэмигэр сөбүлүүр дьарыгын булунан, билигин күн бокуойа суох. Ол курдук кини кыһын устата сибэккилэрин көрөн-истэн бүөбэйдээн улаатыннарда, көрүөхтэн кэрэ тюльпаннары үүннэрэн таһаарда. Высотата, өҥө, бутона, пиановидная, голландская, российская диэн арахсаллар эбит оказывается. Ону интернетте үөрэтэн, информация көрдөөн бараммыт биир поставщикка тахсыбыппыт, сибээскэ таххан баран киниэхэ хакастааппыт. Аймахтарбыт, төрөппүттэрбит, эдьиийдээҕим, балтылааҕым киирэннэр кэлэннэр, первый январьга киирэннэр 7 тыһыынча луковицаны олордууппут. Те 600 курдук непригодный луковица кэлбитэ. Онно буоллаҕына тахсыытыгар буоллаҕына иһин биир где-то 10-15% тахсыбат эбит. Гидропоника буолан күн аайы манна киирэн көрөбүт, хас биирдии луковицаны тугун корневой систематын көрөбүт, уутун уларытабыт. Ити курдук оройуоҥҥа өссө биир сонун хайысха баар буолла. Онуоха сибэккилээх хаһаайка инникитин да бу дьарыгын сайыннарар, кэҥэтэр баҕалаах. Онтон бүгүн Бүлүү куоратыгар үүнэн тахсыбыт сандал саас маҥнайгы сибэккитэ олохтоохтору үөрдэр. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Күнүскү онуммут инник көрсүөххэ диэри.